Ing arloki la siwang lo reporters media doan of fans tami akiropi lo lasi pini asonson patumi pen keceng asonson ke elitum Karbi Youth Festival labang ke elitum Karbi Anglong East West di Mahasau arad doan tami ladak ning arong bohong pen ladak kacitong amay meeting ning arong pen elitum ka celebrate dun labot sona huda bangke elitum chejong siroy redet nang ji Pipot, isia sarlam the kimesen amunit abang pi kipu. Mother Teresa kipu alam cethan dam iksenang. English sarlam the pen alang lipu pon lo. If you judge others, you won't have time to love them. Mother Teresa sikipulo. Jong si nangli nili ba anut kaprek abang pu anut kaprek aphan lapu jong rong lo pu tot rong lo pulo tangte kang hon apor avideji pusi Mother Teresa kipu lasi ilitum kadu kawe sitami ilitum amithang adima bangke ilitum ninga rong pen celebrate nangji pusi nili anut den aphan sitami solang do arad do an aphan sitami kachuni ripon padu ima ilitum kachijong seroy Adim abange kaching hon si chepethe nangji. Love is the greatest gift of all. Di? Arnam ahirzume ke ilitum kang hon helukit henay. Lasi ilitum akang hon penle nangli kopya thorom, nangli kopya party. Di lahay bang chiputot te dera ilitum abangke la kay kaching hon abang si ilitum chepethe nangpo. Usi nilihin ben stami radapan pachinipon. Athema ilitum ke khay kang team. Ilitum ang fan ke non-national international antame ichini etlo. La pensi ilitum kadu kawe sitame ilitum ning isipet ben ilitum kengkam chejorlo na la ben ilitum kadu kawe ta la ka celebrate arni do an sitame 15 pen cheng pen mo 19 an sitame kadu kawe sitame wang pen ilitum kardom chipi saroy chinghon seroy chethan chimum chepire seroy la pen pinding sumpot Ilam iki lakado kawe ilitum cepat chan pon lo nang lapen ilitum apindeng sumpot pen ilam iki sidami ilitum pethe pon lo nang pipot Karbi Cultural Society akehai sar Chandra Singh Kro lapen akehai Bida Singh Rongpi alangli General Secretary alangli tum ke Japon ko ando ni pinyar ni anke chingthur piglo pusi nilita monchidam ning chibidam lonang ake hai roy inghi alangli founder of Karbi Youth Festival alangli phanstame akero pipen lapen pi non kachari pon lapen mu kiwang jilang klim somar atum aphan anstame isi akeme angthek labang ilitum Japon pemenangji lahenlo ilitum akarbi anglong ke langme set greenery lapen lirseng appear the lasi ilitum mokiwang jilang arni ansdame ilitum kang hon chipet hepen lapen kadu kawe panstame welcoming heart labang chipet dolona kardom pini labang sopor hot nilitum la rongaje ke do una hot nili jaiga thar pan lam boy ki piji polam thegela poilo patumi ladak iltum Karbi atum ladak risoe jang atum kesara atum unan thek ana tum ladak methang pindeng sumpot lapen methang alam aki lapen methang a tradition made jutang jubat nim rokom dhorom chipu pe pin ben patumi ladak rongetong ke wanga hut recho atum dado lapen dak autonomous council ke japon atum tado CM methang tado lapen MP methang tado ex MP tado do pek ladak Karbi Anglong ke thek kere lapen Karbi Anglong do an atum ke dak atumi wang pedlo lawang pedahut rong getong hut apora hut alang li pen nili inira peji pula bangso alang li aldung nili ke dam hut nili penang li ke kaju penajok nili jasmet nimethang sa ning duglo nimethang ta ning oilo nimethang ta chemanghu haklo jela puson koson ke plang det ma po bangke lapen api char julong lo alang li ke po bang il tumang bong isi kache tha kason il tumang bong ke chela se ledason il tumang bong kadia ke vedason si alang li padumil dak niling no alang li dang cheplang lo radang no sadang cheplang lo alang inut pulo nege inut Krishna monit pusipu ingthir eta monit pusipu seda patumi labangso ame hot labangso rong tong hot pe heglong lo alang li Christian pusame alang li Christian aura dur awe
alang lilong kang jinso we kang hona we aleng long kadia we panaleng long monit agian hisab atumi do tekte so teklong lo ate pima alang lita monechot nilta monechot alang lita nam kali nilta nam kali seta iltung mana masomar puse cipu lapen Christian puse cipu seta patumi alang lidung nilikang lidung dia hut ponta nilepanang hijim set nilepan namputot set alang like pakso kero na monit abang pene wakaka so kero na monit ba ko pene bia so kero chanong so kero na monit along ni indunde alang li mentu hai alang li hiji meme alang li angnim ingnim plung jula pusong sin le panang ki pusi alang li nilong pen dam jui pusi alang li atumi pulo la sila son alam the alang li pen bar bedanang ye polo la son alam the alang li long pen pe problem le polo alang li jong si inodakar b inodakar bak inodakar shan pulo te la sona order dur ke plang lake jok che peklo la pen la puson ke la sona ke thega bang alang chipu nile ke is retired ni ke thek ne bang lo ke reben ne bang lo ke men ne bang lo paka chipu la ke patuembasi alang li ke jut kok lo alang li ake me aguna masih cepalang thek thedelo ake me ake chok alam the masih cepalang thek thedelo setame ake chok che ake le kahiji me etum kaching rom nang ya por hot ning siwat ke du nang ya por hot dhoram jipu pe pin ben etum khe jipu pe pin ben elami ke jipu pe pin ben ning siwat ke do pe se kaching hon se roi pen ke do nang ya por hot si alang lia bangke ladak etum ban ke peklang lo nia bangke alang long ingni dun sekte nia bangke alang long dun sekte alang li adu man ingni dun sekte hiji me ke ter ke air lason si alang le atumika cepeklang lapan kaning je lasi nilipini pudagi je ai ka tha son agiani kawe agian kawe itu mambong aod kelangdo adur kelangdo amonet ke tum karbiang bong halai ahi jeban we atum seda lan set ke mata theke dalang son kema tha det abang ke lake il dom phan heno peklo lapeng ke chok che peklo itu ma kheya phan itu ma karbia phan kabra phan momo seta alang li son kaje plang pleji alang li son ke man mereji phanse nili rada phanda chuning relo alang li kang jin sowe ali kang honawe ka diawe krishna dot outer dot pen dot ke nili phansame alang li ke not christian bible school pen se alang li ke pas abang alang li posame missionary evangelist pusikipu seta nilia bang ke pinian ni same alang li phana kheno pu pe penlang alang li phana ke chok che pu pe penlang ta patumi so bang ke nili alang li nil phana ke pupot pinia bang ke alang li phan lam voi pinang kong lo nili jeto ke chok che pen apart alang li ke dugun ke chok che pusi puji same pinia ni nili komane pe ni rapet pe powe komane ni phan ke thak powe mane phan nili ko pe ni khachelang selam ni ningye ye ta ka doe pen tum ka hang bom lo pu bom lo je itum karbi karba ka tum ke unity do ni ning isi do ngi la pen il tum la bang so ke pan la bang so karbi rada tu apa itu motor masih hang poneng ipo bang si cingrum pe lonang positum kata Hong Kong ditum social media long ta Hong Kong lapen tum poster binan to bachidi bon bom lapen ala kaprek towal pen tum baji bon bom same alang lia bang ke la busona ning hang he alang li hello ke tek nei lo alang li ke re nei lo alang li ke chok nei lo alang li pen ke badu ta velo la song ke chema da pona bang ke alang li hello ki lu nei lo ke chok che nei lo ke up nei lo karbiang bong ta busi alang phan puji nile panali nang pune nile khaya phan kam che song se poke nile student days out nile college days out ben same school days ben same nila bang so chonma sira phan 1986 87 ani kan pen nile chali bomon or pese labang so hempre ka phan mate autonomous sira phan article 244 a implement nang ji boka che song don pinian nile ni kan pligap so selo apo ke che song non dal je song bom lang alang lia bangke alang student es so thang contribution awe alang ni college es so thang contribution awe alang sakuri se claim that jade tang that pena phe bang se alang bangke 60 bang tang nei pusi ke bang che election tang thudon bang cheng lo election thuder pena bangke rem der ba phe bangke 60 bang tang pon nei pusi alang li orpon autonomous se la bangke alang li daksi hang charbu ware chor seta autonomous se da ke methanga dim long hang ware charbu ware ke autonomous se ketia ta long le atela autonomous se la ke dage tum state matter kali state subject kali desi ka subject kali autonomous se la ke central subject central dam nahi delhi dam nahi prime minister ban jetong nahi home minister ban jetong nahi president ban jetong nan nahi cabinet minister hadak central dam se hadak pachi dam nahi pini ani samet je ai ka thar
alang li metang thur plut si Delhi along dam si alang le autonomous ke hang dam phoke ne tum theklong le pelang arjulong le pelang member dam ki pidam theklong le pelang nil tum ke non he jong si labang so APSLC seta ka revive thoson ka pa rank thoson itum la